Bydd etholiad cyffredinol Cymru flwyddyn nesaf yn gyfle gwych. Cyfle i ddangos fod Cymru well yn bosib. Mae Plaid Cymru yn anelu i fod y llywodraeth nesaf. Mae Cymru angen llywodraeth sy'n sefyll cornel ein holl gymunedau. Mae'n amser am newid. Rwy'n gofyn i chi ein helpu ni ennill. Sut? Wrth wneud cyfraniad fydd yn ein galluogi i gyflogi Trefnwyr rhanbarthol. Os gwelwch yn dda, rhowch yn hael. Helpwch ni i wneud yn siŵr fod cyn gymaint o bobl a phosib yn clywed ein neges. Next year's Welsh General Election is a great opportunity, a chance to show that we can create a better and more prosperous Wales. Plaid Cymru aims to be the biggest party and to form the next government. Wales needs a government that stands up for all of our communities. It's time for a change. I'm asking you to help us win. How? By making a donation that will allow us to employ regional organisers to give us real momentum to our campaign. Please contribute generously. Help us to get our message across to as many people as possible over the coming year.